Järgmisülesandes on antud silindri telglõige ja küsitakse silindri täispindala. Silindri telglõige on siis selline lõige, mis saadakse niiviisi, et me lõikame silindrit mööda tema telge. Ja sellisel juhul telglõikeks tekib tavaliselt ristkülik või siis ristküliku eri juhtum ruut. Nii et väga paljude silindri kohta käivad ülesannete puhul me ei peagi tegelikult tegema mitte ruumilist joonist, me ei pea joonestama silindrit, vaid meil täiesti piisab selles, kui me joonestame telglõike. Nii et näete, meil on antud siis ülesandes, et telglõikeks on ruut, järelikult kaks raadiust on 26 sentimeetrit ja kõrgus on samuti 26 sentimeetrit. Nüüd paneme andmed kirja ja kuna küsitakse ainult täispindala, siis selle ülesande lahendus on suhteliselt lühike. Nii et põhjaraadius on sellel silindril 13 sentimeetrit, kõrgus 26 sentimeetrit ja leiame siis täispindala. Täispindala võrdne kahe põhja ja külgpindala summaga. Ja tulemuseks me saame, et selle silindri täispindala on 845 pi ruut sentimeetrit. Ja kirjutame ka vastuse. Mõningates ülesannetes võib olla küsitud või õigemini see antud telglõike asemel ristlõige, aga ristlõige tähendab siis seda, et tegemist on põhjaga paralleelse lõikega, ehk siis selleks lõikeks on loomulikult ring. See ülesanne on võrreldes eelmisega veidi keerulisem. Vaatame hästi hoolega teksti. Külgpinna laotus on ruut. Nii et tegemist ei ole mitte telglõikega, vaid külgpinna laotusega. See tähendab seda, et me oleme selle silindri lõhki lõiganud ja põhjad eemaldanud. Järelikult üks külg on siis 2 pi ehk täpselt sama pikk kui oli siis põhi, õigemini siis põhja ümbermõõt. Ja me saame siis siin kirja panna, et põhja ümbermõõt, kui me selle ruudu uuesti keeraks kokku silindrikujuliseks pinnaks, siis ruudu üks külg on siis, tema pikkus on 2 pi ehk siis põhja ümbermõõt. Ja teine külg on siis 26 sentimeetrit, see on kõrgus. Ja siit me saame siis välja arvutada nüüd
selle silindri põhjaraadiuse, millega küsitakse seekord täispindala ja ruumala. Nii et kõigepealt siis leiame põhjaraadiuse, sest muidu meil on väga raske mõistlik arvutusi teha. Põhjaraadius on siis 26 jagatud 2 piiga. Ja seda murdu saab taandada, nii et jääb tulemuseks 13 jagatud piiga. Ja seekord me selle tavapärase ligikaudse arvutamisega siin ei kiirusta, et jätame hetkel siis täpse vastuse, nii et 13 jagatud piiga sentimeetrit täispindala. Täispindala arvutamiseks me peame teadma siis siis kahte põhja pluss külgpinda. Selle külgpindalaga saab veel natukene nalja, aga ootame ära, kuni tuleb õige ette. Põhjapindala arvutamine põhjaks on ring PR ruut. Ja kuna me oleme raadiusesse jätnud pi sisse, siis me kirjutame pi korda. 13 ruut on 169 ja pi ruut on loomulikult pi ruut. Nii et saab jällegi veidi taandada ja põhjapindala on siis 169 jagatud piiga ruut sentimeetrit. Nüüd külgpindala, vaadake, nüüd üks rumal inimene hakkab väga keeruliselt seda arvutama. Et mina soovitan, et teie järgi kindlasti niiviisi tehke, sest vaadake, mis oli meil ülesandes öeldud? Külgpinnalaotus. Järelikult külgpinnalaotus annabki meile ju loomulikult külgpindala. Aga see inimene, kes hakkas arvutama, las ta arvutab, vaatame, mis ta tulemuseks saab. Piid taanduvad, 2 korda 13, 26 ja 26 korda 26 ehk 26 ruut on 676 ruut sentimeetrit. Muide, sama tulemuse oleks me saanud siis, kui me oleks ruudu ühe külje ja teise küljega lihtsalt korrutanud. Et see töö, mis siin hetkel tehti, on küll täiesti tarbetu, aga kui olete tähele panenud, nii nagu siin lahendaja oli, siis tuleb teha pikalt, aga see pikk tee viis meid lõpuks ikkagi sihile, nii et tulemus on loomulikult õige. Ja täispindala. Kaks põhja ja liidame juurde siis külgpinna. 676. Ja anname lõpuks siis ligikaudse väärtuse, et siin enam ei ole mõtet meil seda piid kasutada. Ja kui on praktilist laadi ülesanne, siis me kunagi piid vastusesse ei jäta, vaid ikkagi kasutame ligikaudset tulemust, sest näiteks kui te lähete kauplusesse riiet või midagi muud ostma, siis te vaevalt ütlete, et ma soovin 100 pi meetrit riiet näiteks. Leiame ruumala. Põhjapindala korda kõrgus. Kõik vajalikud suurused on meil varem leitud, nii et 13 ruut 169 pi läheb ruutu ja korrutame selle silindri kõrgusega, mis on 26 sentimeetrit. Nii et teeme selle arvutustöö tasku arvutil ja anname ligikaudse väärtuse. Kuupsentimeetrit. Loomulikult me võiks ümardada ka selle 1400-aks kahe tüve numbriga, aga ka vastus 1399 sobib meile praegusel juhul väga hästi.
Nii et väike õppetund selle ülesande lahendamisel meil oli, et enne kui hakkame lahendama, tasub ikka hoolega mõelda, mitte hakata kohe suure hurraaga arvutama, vaid enne vaatame, et äkki me saame juba ülesanne andmete põhjal mingi vastuse siis teada, nii et vaatame korra näete üle veel, et täiesti tarbet oli meil siin külgpindala arvutamine, sest tegelikult oli see külgpindala meile juba praktiliselt teada, ühe tehtega oleks saanud selle siis teada. Näete, külgpinnalaotus oli meil välja joonistatud, nii et see oli siis ruut siin ja selle ruudu pindala leidmine on päris lihtne. 26 ruut ehk siis, nagu me siin välja arvutasime, 676 ruut sentimeetrit. Järgmine ülesanne on praktilist laadi. Tegemist on toruga, mille välimine läbimõõt on 2,94 sentimeetrit. Ja sisemine läbimõõt on 2,54 sentimeetrit. Ning selle toru pikkus on meil teada, toru pikkus on 10,5 meetrit. Nüüd, kuna läbimõõt on antud, siis loomulikult on tegemist kahe raadiusega, nii et näete, vaadake ka nüüd jooniselt, suur R on siis, eks ole, näete, kaugus välispinnast kuni keskpunktini ja väike R on siis sisemine raadius. Nii et meil on vaja nüüd siis välja arutada need raadiused. Ja nüüd üks väike kõrvalepõige, nimelt vaadake, toru sisemine läbimõõt on 2,54 sentimeetrit ja 2,54 sentimeetrit on võrdne ühe tolliga, nii et tavaliselt kui räägitakse torudes, siis räägitakse kas tolline toru või kahetolline toru. Aga see ei ole seal ülesande juures väga tähtis, kuid sellised väiksed lihtsad asju võiks teada. Toru pikkus on meil 10,5 meetrit. Teisendame selle pikkuse sentimeetrites, kuna meil on teised mõõdud hetkel sentimeetrites ja meil on hiljem need sentimeetrit ka hea siin kasutada. Nüüd küsitakse, kui palju mahub vett liitrites. Aga vaadake, küsitakse toru massi ja toru on tehtud terasest. Aga nüüd tegib küsimus, et kus me võtame tiheduse. Aga tiheduse võtame kas internetist või mõnes teadmikust, kui see meile selle ülesande juures antud ei ole, aga siin ülesande lahendaja leidis selle tiheduse üsna kiiresti, no ilmselt teadis ta peas seda, ja terase tihedus on ligikaudu 7,9 grammi kuub sentimeetri kohta. Nii et leiame siis selle toru ruumala, ehk siis saame teada selle vee hulga, kui suur palju selles torus on siis vett, aga muide küsitakse ka, kui palju see torusse bensiini mahub, nii et siin tekib veel üks väike vana ülesanne. Ja ruumala on siis piir ruut korda H-ga, H-asemel on meil L kasutusel. Nii et võtame siis 3,14. Meil ei ole mõtet on piid kasutada täpse väärtusena, kuna me peame sellest hiljem niikuinii loobuma. Ja 2,54 sentimeetrit oli läbimõõt, pool sellest on siis raadius, nii et 1,27 ruudus ja korrutame siis toru pikkusega 1050. Ja nüüd on veidi tööd tasku arvuti taga ja me saame tulemuseks 5318 kuub sentimeetrit. Ja me teame, et 1 liiter on 1000 kuub sentimeetrit. Järelikult meil on tegemist siis sellise toruga, mille sisse mahub umbes siis 5,3 liitrit vett. Nüüd selleks, et leida selle toru massi, tuleb natukene mõelda. Ja me teeme nüüd niiviisi, et paneme siis kirja kõigepealt vajaliku valemi massi arvutamiseks. Mass on tihedus korda ruumala,
aga see ei ole mitte selle toru ruumala see vee, vaid vaadake, me peame arvutama tegelikult metalli ruumala. Kui palju on selles torus metalli? Ja selleks me saame teha niiviisi, et me võtame siis, näete, arvutame kõigepealt V1, aga selle V1 me saame kahe ruumala lahutamisel. Ja vaadake, selles võrduses V2 on nüüd siis meil selline toru, mis justkui oleks meil sees täis. Nii et me võtame nüüd kasutusele suure R-i. Nii et tuleb siis pi R ruut korda L 3,14. Korrutame siis suur R tuleb leida, 2,94 tuleb jagada kahega. 1,47 läheb ruutu ja korrutame toru pikkusega, see on siis 1050. Ja me teeme veel sellise trikkisel ülesande juures, et me ei arvutagi seda V2 eraldi välja. Sest tegelikult me see V2 absoluutselt ei huvita. Sest reaalselt on ju meil tegemist ikkagi toruga, mis on seest õõnes. Sest muidu ei mahuks sinna juvet ja mis toru see oleks, mis oleks seest täis. Nii et näete, kirjutame siis välja V2, selle asendame nüüd siis selle tulemusega, mis me saime. 3,14 korda 1,47 ruudus korda 1050. Ja lahutame siis selle tühja osa ruumala, ehk see on siis see osa, kus on vesi. Ja kui te nüüd tähele panete, siis te märkate, et enne kui hakkame siin mingisuguseid tehteid tegema, saame me siin sulgud ette tuua arvu 3,14 ja 1050, kuna need arvud on, need tegurid on mõlemas liikmes olemas täiesti. Ja võtame nad sulgud ette siin. Ja teeme ära siis selle arvutustöö. Kui te oleks nüüd V2 väärtuse välja arvutanud ja siis V2-st V ära lahutanud, ehk siis 5318 kuubsentimeetrit saadud tulemusest lahutanud, siis loomulikult ka selline lahendus on õige, nii et me lihtsalt valisime siin teise tee. Ja me saame V1, nii et 3,14 korrutame 1050 ja siis korrutame tekkinud ruutude vahega. Ja saame siis 1807 kuub sentimeetrit ligikaudu. Ning leiame siis massi, nii et 10,5 meetri pikkune toru, mis on sees tühi ja on tehtud terasest. Saame kohe selle massi teada, kui palju selline toru siis kaaluda võib. Ja saime tulemuseks siis ligikaudu 14100 grammi, ehk me võime siis lihtsalt öelda, et see on siis 14,1 kilogrammi. Aga siin, enne kui kirjutame vastuse välja, mõtleme, et palju sellesse torusse siis bensiini mahub. Ja saime teada, et vett mahub 5,3 liitrit. No, loodetavasti kõik saavad aru, et kui vett mahub 5,3 liitrit, siis mahub bensiini täpselt sama palju. Ja vaatame siis viimast ülesannet. Pildil on üks üsna väsinud välimusega anum, mis on siis silindrikujuline. Selle mahuti pikkus
on 2,25 meetrit. Ja selle silindri läbimõõt on 1,5 meetrit, 1,50 meetrit, nii et täpsuse on antud siis meile sajandiku täpsusega praegu. Sellises anumates müüdi vanasti kalja ja ka heinamaal said lehmad sellisest anumast juua, nii et väga mitme otstarbega anum. Meil on teada, et selles vaadis on 2000 liitrit vett. Nüüd küsitakse, et kas see vedeliku nivoo ulatub poole kõrguseni või siis jääb see nivoo allapoole, nii et vaadake, me ülesanded teeb nüüd keeruliseks see, et see silinder ei ole mitte meil püsti, vaid on pikali. Aga tegelikult, kui te hakkate mõtlema, siis see ei oma selle ülesande juures mitte mingisugust tähendust. Paneme kirja andmed. Kõigepealt selle silindri kõrgus, mis on ühtlasi võrdne pikkusega. Me võime ju mõttes selle silindri püsti lükata, ehk ajame ta käru pealt maha. Ja selle silindri läbimõõt, ehk siis kaks raadiust. Nii, V1-ga me tähistame siis olemasoleva vee hulka, ehk 2000 liitrit. Ja kuidas me siis nüüd teada saame, kas vett on selles mahutis poole kõrguseni või jääb see nivoo allapoole või on hoopis ülespoole. Võib-olla on rohkem vett kui pool anuma mahust. Nii et ega meil midagi muud üle ei jää, kui me peame lihtsalt siis teada saama, kas see 2000 on rohkem kui pool anuma ruumala või siis vähem. Ja näete, me kirjutamegi siis, et kas V1 ehk 2000 on rohkem kui pool silindri mahust või vähem. Järelikult meil tuleb lihtsalt teha üks rutiinne arvutus ja leiame selle mahuti ruumala. Asendades jällegi valemis tähed arvudega. Saame me selle kaljapüti, mis on nüüd küll moondunud mingisuguseks lehmade joogi anumaks ruumalaks. kuupmeetrit. Ja kui me selle ruumala nüüd jagame kahega, siis me näeme, et see tulemus on igal juhul vähem kui pool. Nii et näete, 2 kuupmeetrit oli siis meil. Ja igaüks mõtleb välja siis selle ülesande vastuse. Nii et pool ruumala on vähem kui 2000 ja järelikult veetase selles anumas on siis kõrgemal kui kujutletav tünni diameeter.